киэһэнэн эпииргэ Саха сирин информационный биэриитин түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Хаарбах дьиэтин көһөрүү программатын үс сылга уһатарга этии киллэрдилэр. Быйыл Мирнэй куоракка социальнай гаастааһын барылын 4 километртэн тахса уһуннаах гаас турбатын тутуута түмүктэннэ. Сунтаарга ийэ буолаары сылдьар уонна кыра оҕолоох эдэр ийэлэргэ анал бырайыак үлэлиир. Быйыл саха классик суруйааччылартан биирдэстэрэ сахалартан бастакы комедиограф Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 130 үбүлүөйдээх сыла. Бүлүү куоратыгар кыргыттарга уонна уолаттарга үс күннээх бокса күрэхтэһиитэ ыытылынна. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатын үс сылга уһатарга тиигиллэрдилэр. Ол курдук 2028 сыл балаҕан маҥнайгы күнүгэр диэри хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатын уһатар туһунан сокуон барылын Саха Республикатын Госдуматын дьокутааттара бүгүн киллэрдилэр. Билигин территория сайдыытын пуондата 2017 сылга диэри хаарбаҕынан ааҕыллыбыт дьиэлэри үбүлүүр бырааптаах, онтон эрэгийиэннэр бу дьиэлэри 2025 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри көһөрүөхтээх этилэр. Ол эрэн үбүлээһин тиийбэт буолан сыана үрдээн 12 субъект программаны толорботулар. Онон программа болдьоҕун уһатарга, эрэгийиэннэргэ эбии үбүлээһини биэрэр туһунан этии киирдэ. Киин куоракка Тиксии Найба Хотугу муора суолун холбуур сүрүн ситимин олоххо киллэрии саҕаланна. Бырайыак логистика, промышленность, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар саҥа саҕахтары арыйы. Маны тэҥэ хотугу транспорт сибээһин Булун оройуона Саха сирин Арктикатын тутаах экэниэмикэ өттүнэн стратегическай киинэ буоларын бөҕөргөтүө. Муора пуордун тутуута бу тутуу бардаҕына биһиги олохпут хаачыстыбата тупсар, туох баар таһаҕаспыт барыта ити хотугу муустаах муора уһуолунан кэлэр. Онон буллаҕына биһиги бу хамсааһыны бары үөрэн-көтөн туран күүппүппүт наһаа өр буолла. Уонна 2006 сылтан баһылыкпыт Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев киирсиитинэн 5 сылы быһа бу расчетторун оҥорон дьэ быйыл хамсааһын баран эрэр. Быйыл Мирнэй куоракка социальнай гаастааһын барылын иитинэн 4 километртэн тахса уһуннаах гаас турбатын тутуута түмүктэннэ. Бу үлэ куоракка эрэ муҥурдаммат, таас үрэх уонна арыылаах нэһилиэктэригэр эмиэ көхтөөх үлэ барар, онно эмиэ гаас ситимигэр холбонуу былааннанар. Бу нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоохторо аныгы условияҕа киирэргэ уонна дьаһахтарын биллэ чэпчэтэр кыаҕы ылыахтара. 2025 сыллааҕы социальнай гаастааһын барылыгар Мирнэй оройуонугар барыта 59 ыал киириэҕэ. Биир улахан объекпыт тутуллан бүтэн эрэр Кирова уулуссаттан Верхний поселок Звездный уулуссаҕа диэри бу улахан объектан Нижний бөһүөлэк холбону уонна Верхний поселокка Интернациональная лесная уулуссалар. Ону таһынан Арылаах бөһүөлэгэр икки уулусса уулуссаҕа газ ситимэ тардылынна, Пилорама уонна Мира. Уопсай түмүгүнэн Миннэй оройуонугар быйыл 59 дьиэҕэ газ киириэхтээх. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүн өйүүр бырагыраама иитинэн нэһилиэктэр тэтимнээхтик сайдан, тупсан, киэркээн иһэллэр. Уопсастыбаҕа туһалаах, наадалаах бырайыактар куонкуруһу ааһан олоххо киириэхтэрэ. Билигин докумуоннарын хомуйан туттарыы бүтэһик күннэрэ буола тураллар. Тамалакаан нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын өрө тутан элбэх киһи сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Сайылык баһа диэн алааска хаһыс да сылын сааскы ат күрэҕэ ыытыллар буолан, манна ипподром тутуутун маҥнайгы этаба бэлэм буолбута. Уонна быйыл эмиэ мунньахтааммыт иккис этабын халҕаан тутан эһиил бүтэрэрдии санана сылдьабыт. Улуу заявкатынан ата бэйэбит кэмитинэн трактор диэн буолбута, МТЗ трактор. Уонна эһигигэ бэнэһилиэк бэйэтин көҕүлээһининэн, дьоммут көҕүлээһининэн уопсастыбаннай баанньык тутаары сылдьабыт. Отон конкурска документын хомуйаммыт биэрэн эрэбит. Кэнтиккэ биир бырайыагынан ыһыахтыыр алаастарын оҥотторбуттара, онтон атыныгар барытыгар олохтоохтор куоластыылларынан нэһилиэк уулуссаларын өрөмүөнэ барбыта. Билигин саҥа микрорайоҥҥа суол оҥоһуутугар бары күүһү уурдулар. Атын өссө да уулуссалар бу барыта карабиннайдар, бу хаҥа микрорайоммут эрэ пока уола грунтовый этэ, ону оттор арыйбыт бу нэһилиэнньэ көҕүлээһининэн куоластааммыт балтаһыгга бу уолу бу километр күүстээх уолу оҥотторуохха диэммит. Онтон Харбалаахха бу программаҕа 2019 сылтан кыттаннар эмиэ үгүс үлэ ыытыллыбыта. Ыһыахтыыр сирдэрин саҥардыбыттара сквер уонна стелла, эти-хаан сайыннарар уонна оҕо оонньуур былаһаакката ылыллыбыта. Спецтехника диэтин нэһилиэнньэ аһаамай онтон хүрүн вопрос буолар онто биһи бэйэбит эрдэ трактордаати үккэммантан эргэрэн билигин тохтоон турар онон таһаҥа трактор ыллахпытына бу улусаларбыт билигин холобур асфальтированиета уопсайынан бу нэһилиэк үлэтигэр хамнаһыгар бу трактор спецтехника хайаан да наада туһалаах уонна олохтоох дьоннорго эмиэ услуга оҥорорбутугар эмиэ Үөһэ Бүлүү нэһилиэгэр 2025 сыллааҕы программанан аҕыс уулусса суола оҥоһулунна уонна сэттэ уулуссаҕа саҥа уот баҕаналарын туруордулар. Кэлэр программаҕа кытта сылдьыбыт Бүлүү Хүйбэлтэ сылга. Онно биэс уулуссаны былаанныыбыт ремоҥҥа. Уонна эбии алта уулусса освещение былаанна сылдьар. Уонна конкурса кыайар түмүкпүтүгэр покупка спецтехники, спецтехника ылар баҕаһынаалаахпыт. Уулуссаларбыт ремонугар игин. Бырайыактар араас эйгэни хабаллар. Сүрүннээн нэһилиэги уунан хааччыйыы, суолун оҥоруу, сырдатыы, баһаартан куттал суох буолуутун хааччыйыы, олорор сир условиятын тупсарыы буолар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү. Бүгүн Горнай улууһугар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Георгий Степанов салайааччылаах анал хамыһыйа үлэлээтэ. Көрсүһүү сүрүн соругунан байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэлэри ырытыы буолла. Манна социальнай уонна психологическай көмөнү оҥоруу, ону тэҥэ волонтерскай хамсааһыннар ыытар үлэлэрин хаамыытын истии буолла. Бэрдьигэстээх олохтоохтор анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр хамыһыйаттан үөрэхтэн саҕалаан материальнай төлөбүрдэргэ тиийэ сүрүннээн туруорустулар. Анал хамыһыйа Амма кэннэ бу иккис сырыытын улууска тахсан үлэлээтэ. Горнайдар холобурдарын тарҕатарга эттилэр. Бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын бу Горнай улууһун дьаһалтатын үлэтин хамнаһын түмүгүн биир үчүгэй көрдөрүүлээх улуус диэххэ наада. Бэйэтин дьонун-сэргэтин бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарын үрдээҕин өйүүллэр. Баһылык халалталаах делегация баҕайы хонуктааҕыта арҕаа баран кэллэ. Онтон улуус дьоно-сэргэтэ үрдээх көхтөөхтүк бу үлэҕэ кыттыһаллар, бэйэлэрин байыастарын биир дойдулаахтарын өйүүр дьыалаах. Биһи бу маннык улуустарга сылдьан дьону кытта кэпсэтэн, атах тэпсэн олорон диэбиккэ дылы кинилэр кыһалҕаларын олох бастакы илииттэн уостан истэр үлэбитин өссө даҕаны салгыыр былааннаахпыт. Сунтаарга ийэ буолаары сылдьар уонна кыра оҕолоох эдэр ийэлэргэ анаан бырайыак үлэлиир. Ол курдук поликлиника үлэһиттэрэ ийэ оскуолатын быһыытынан үөрэҕи ыыталлар. Биир сэргэх тэрээһинтэн улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Ийэ буолаары сылдьар киһи долгуйара, ону ааһан куттанара да элбэх. Кинилэргэ көмө буолар туһугар уонна оҕону күүтэр ийэ дьоллоох туруктаах, холку, бэйэтигэр эрэбиллээх буоларын ситиһэргэ поликлиника үлэһиттэрэ олус наадалаах сүбэни биэрэллэр. Төрөөн тахсыбыт оҕону уходтуурга буоллаанан улахан үлэ дии саныыбын ийэлэргэ ону отой куттаммакка оҕону кытта бииргэ буолуохха наада. Ийэ эмиийинэн эмпит оҕо доруобай буолар диэн ол иһин безрежимно чааһа суох хаһан оҕо баҕарбытынан эмтэрэн иһиллиэхтээх, оо кожатын көрүллүөхтээх, оо кожата гладкай, һымнаҕас буолла кини утуйара да үчүгэй буолар. Оҕо ийэ иһигэр үөскүөҕүттэн саҕалаан бороохтуйуор диэри сөпкө көрөргө, алтыһарга анал идэлээхтэр үөрэттилэр. Маны тэҥэ сынньалаҥҥа олорор ийэ бэйэтин хайдах аралдьытыан, уйулҕатын харыстыырга сүбэлэри эттилэр. Беременный дьахталлар мээнэ хамсамматтар, ол иһин йоганнан кыратык йога дьарыктарынан бэйэлэрин хамсатыахтарын сөп. Хамнатан, эттэрин-сииннэрин ууннаран, истэрин сымнатан уонна бэйэлэригэр дьиэҕэ оҥоруохха сөп упражнениялары көрдөрдүм. Маннык тэрээһин ыыталлара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, төрүүргэр иһин көмө, ама, оҕоҕун хайдах уходтуурга эҥин туһалаах дии саныыбын. Бэйэм иккиспин төрөөрү сылдьабын. Оҕом бастакы оҕобун куоракка төрөөбүтүм уонна бу иккис оҕобун Сунтаарга төрүүр былааннаах сылдьабын. Оҕо күн сирин көрөр дьылҕатын быһыы аньыыга тэҥнээх маныаха республикаҕа уонча сыл анараатыгар 8 тыһыынчаттан тахса дьахтар оҕотун түһэттэрбит буоллаҕына, ааспыт сылга 4709-ка тэҥнэстэ. Ити сыыппараны инникитин өссө кыччатар туһугар маннык тэрээһин көмө буолуон сөп. Медицинскай психологынан үлэлиибин. Он федеральная программа кыттаммын «Жизнь до рождения человека» диэн хакастаабыппыт. Бу модельлэр көмөтүн Россия үрдүнэн тыһыынчаттан тахса оҕо олоҕо быыһаммыта. Оҕону харыстаан, дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээн Ньургуйаана Харчасова, Сунтаар. Республика араас муннуктарыттан география учууталлара Хаҥалас оройуонун Ой орто оскуолатыгар кыраайы үөрэтии эйгэтигэр үөрүйэҕи атастаһа муһуннулар. Дьарыктар сирэй уонна дистанционнай форматынан ыытыллаллар, онон дойду аты регионнартан эмиэ кыттыыны ылаллар. Көрсүһүү география уруогун сэргэ суолталаах арийин сэдэх уратытын үөрэтэр, тириэрдэр сылтан ыытыллар. Практическай час Ой орто оскуолатыгар буолла. Манна Прокопий Ноговицын салалтатынан Эллэйада оскуола оҕолорун экспедицията ыытыллар. Кини чинчийээччилэрин кытары дьарыктарын, булбут сэдэх артефактарын көрдөрдүлэр. Прокопий Романович Ноговицын экспедицията Эллэйада. Кини саха эрэ иһигэр буолбакка кыраайы үөрэтиигэ сүрдээх улахан өҥөлөөх уонна саамай дьиҥин диэн сүрүҥэ диэн кыраайы үөрэтии диэн бу география учуутала уопсай учууталларга тугуй бу оҕону үөрэтии оҕону үөрэтии тулалыыр эйгэни үчүгэйдик чинчийэн көрөр болҕомтолоохтук көрөр туох үүнэрин туох ханнык дьон олорор ити наһаа улахан суолталаах кыраайы үөрэтии. Оҕо суолга эмискэ сүүрэн тахсара баар суол. Онуоха Уус Алдан улууһугар нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ, худаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ итиэннэ полиция кылааһын үөрэнээччилэрэ «Светоотражатель это важно» диэн аахсыйаны тэрийдилэр. Оҕо кыттыылаах суол быһылаана тахсыбатын инниттэн суоппардарга, төрөппүттэргэ өйдөтөр үлэлэри ыыттылар, буклеттары түҥэттилэр. Биһиэхэ бастакыннан оҕолорбутугар куттал суох буолуута турар. Онон хас биирдии төрөппүт оҕотун үргзээгэр, тас таҥаһыгар маннык сырдыгы тэйитэр бэлиэ хайаан да баар буолуохтаах. Ону хонтуруоллуургутугар диэн ыҥырабыт. Аллараа Бэстээххэ IT-куб Мэҥэ Хаҥалас оҕону эбии үөрэхтээһин киин үлэһиттэрэ уонна педагог тэрийээччилэрэ аан бастакытын улуустааҕы робототехник 2025 күрэхтэһиини тэрийдилэр. Саҥа сонун күрэхтэһиигэ Мэҥэ Хаҥаластан үс оскуола, ону таһынан Чурапчыттан, Тааттаттан кыттааччылар кэлэннэр уопсайа 30 үөрэнээччи бэйэлэрин холоннулар. Үс сыл бэттэх пилота суох көтөр аппараттары көтүтүүгэ анаан оскуолаларга баас диэн анал класстар арылланнар, бу хайысхаҕа интэриэстээх ахсаана эбиллэрин педагогтар бэлиэтииллэр. Кыайыылаахтар ахсынньы ыйга эрэгийиэннээҕи көрүү күрэххэ кыттыыны ылыахтара. Оннук кабинеттар кэлиэхтэриттэн бу дрон күрэҕэ күүскэ сайынна. Оҕолор интэриэһиргииллэр, дрон көтүтэргэ үөрэнэллэр. Ону таһынан буллаҕына FPV дроннарга эмиэ күрэхтэһиилэр буолаллар. Билин бу Хаха сирин оҕолоро ол федерация дронов тугунан Россияҕа тиийэ миэстэлэстилэр. Быйыл саха классик суруйааччыларыттан биирдэстэрэ сахалартан бастакы комедиограф Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 130 үбүлүйдээх сыла. Кини аатын сүгэр Таатта улууһун Уус Таатта орто оскуолата бэлиэ күнү өрүү киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиир. Яна сайыҥҥы сынньалаҥар бу курдук үгүстүк кинигэ ааҕан, хаһыаттары хасыһан, оскуолата ыыппыт күрэҕэр кытынна. Дьиэтээҕи библиотекабыт баай буолан үгүс матырыйаалы түргэнник буллубут, диир. Бу викторинаҕа бырааппынан кыттыбытым. Марха оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Постников Ганя. Мин иккис миэстэ буоллум, быраатым үһүс миэстэ буолбута. Ону таһынан мин 5 сыллааҕыта эмиэ туохха кыттыбытым. Бу Омоҕой Эллэй икки кэпсээнин уруһуйдаабытым. Ону ол туһунан хаһыакка суруйбутум. Төһө сөбүлүүгүн маннык викториналарга кыттаргын? Аһаа, сөбүлүүбүн. Бэйэм харайыннарарбын, тон ааҕарбын иһин сөбүлүүбүн. Манна барыта иһин хүрбэччэ оҕо кытынна. Намтан, Амматтан, Уус Алдантан, уонна Дьокуускай оскуолаларыттан, уонна Бытааттыттан хас да оҕо кытынна. Биһи бу викторина ыытарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Бу суруйааччы биргэ төрөөбүт балта Анна Денисовна Нестройба эмиэ суруйааччы. Кини үбүлүөйүгэр эмиэ ыытан турардаахпыт. Бу ааспыт үбүлүөйдэргэ эмиэ Таатта хаһыатыгар эмиэ таһааран турабыт. Улахан дьоҥҥо эмиэ ыыппыппыт, оҕолорго анаан эмиэ ыыппыппыт. Суруйааччы олоҕун-дьаһаҕын айар үлэтин үөрэтэр чинчийэр ааҕыылар оскуола үгэс буолбут тэрээһиннэрэ. Быйыл ахсынньы ыйга эдэр чинчийээччилэр саҥа үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Икки хайысханан барар. Бу конференция сыала-соругуттан биһиги суруйааччы олоҕун айар үлэтин кэлэр кэнчээри ыччакка үйэтитэр сыаллаах ыытарбыт биллэр буоллаа дии. Ол иһин оҕо кыттыыта, учуутал кыттыыта сылтан сыл аайы эбиллэн, элбээн иһэр. Театральнай көрүү күрэҕэ үбүлүөйдээх сыл эмиэ ыытыллар. Манна даҕатан эттэххэ, 1925 сыллаахха автор Куһаҕан тын айымньытынан Саха театра аан бастакы театральнай сезонун арыйан турар. Николай Денисович Нестеров хоһоонноро, кэпсээннэриттэн монологтар, иккис хайысхата буллаҕына суруйбут ханнык баҕарар айымньытыттан инсценировка эбэтэр дьүһүйүү уонна ханнык баҕарар суруйааччы, ханнык баҕарар омук биллэр айымньыларын, комедияларын туруоруохтарын сөп. Уус Таатталар бу күннэргэ биир дойдулаахтара, саха уус-уран классиктартан саамай эдэрдэрэ, нарын уйаҕас дууһалаах, икки тылынан суруйбут кэпсээнньит, ачеркиз, тылбаасчыт, фольклору чинчээччи уонна этнограф Николай Денисович Неустроев 130 сылын үрдүк таһымҥа ыытарга бэлэмнэнэллэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сирин оҕолорун картатынан университетигэр диэри саастаах үөрэнээччилэр бааҥҥа төлөһүөхтэрин, автобуһунан айанныахтарын уонна өссө эбии дьарыктаныахтарын сөп. Холобур, Дьокуускайга өҥөнү оҥорууга үөрэтэр техникумҥа түөрт хайысханнан уһуйаллар. АССРга хайдах үөрэтэллэрин устар бөлөхпүт билистэ. Фартук баанан, бэрчээккэ кэтэн, оҕолор остуолларга чугаһыыллар миэстэлэрин булаллар. Хаһан даҕаны брускетта диэн Италия аһын астыы иликтэринэн бастаан дух-дах тутталлар. Ону уопуттаах уһуйааччы холкутук быһаарар. Оҕолор хап-сабар үтүктэн укробу, томаты быһаллар, соус оҥорон сүпсүгүрэллэр. Инструктаж курдук, теория курдук ааһабыт. Онно буолла барытын темабытын кэпсиибит, объясняйдыыбыт. Ол кэннэ бэйэм мастер-класс курдук ыҥыраммын көрдөрөбүн, тугу оҥороллорун, хайдах оҥоруохтаахтарын. Ол оҥорбуттарын бэйэлэрэ дальше манна бэйэм под моим руководством маннык бииргэ тэҥҥэ оҥоробут. Үөрэнээччилэр Саха сирин оҕолорун каартатынан туһалаах дьарыкка мустубуттар бу барылга республика үрдүнэн тыһыынча оҕо хабыллыаҕа. Онтон техникумҥа 90 сайаапканы тиксэрэн ас астыырга, баттаҕы кырыйарга уһуйуллуохтара, дьоҕус урбааҥҥа сыстыахтара. Заявканы госуслуги нөҥүө биэрэллэр. Төрөппүттэр онно буоллаҕына СНИЛС обязательно наада уонна оҕо дааннайдара наадалар. Биһиэхэ бу проекка үлэлиирбитигэр туохпут барыта баар профессиональнай остуолларбыт, оһохторбут, бурдуктатынан эмиэ хааччыйабыт. Эбии үөрэхтээн 200 күҥҥэ аттарыллыбыт хас биирдии дьарык уруок кэриэтэ түөрт мүнүүтэ уһуннаах. Виктория Сивцева игирэ сиэннэрэ уолаттар буолан кухняҕа чугаһаабаттар, ол эрээри бүгүн иҥнэн-толлон турбатылар. Бу сиэннэрим манна кэлэннэр наһаа үчүгэйдик мастер-класска сылдьаллар наһаа үчүгэй. Бу бэйэлэрэ илиилэринэн атахтарынан тутан-хабан көрөллөрө олус кэрэхсэбиллээх уонна бу бэйэлэрэ инники инники даҕаны олохторугар туһаныахтара дии саныыбын. Оҕолор бэйэлэрэ даҕаны үөрэн-көтөн, кэпсээн тимэҕэ өһүлүннэ. Правой палочкаты бастан ыстаабытым, потом блендерга урбутум, уонна блендеры, уонна твороженай сыры урбутум. Я дома готовлю обычно первые блюда, там макароны, суп. Впервые приготовил брускет. Уон истэригэр диэри саастаах үөрэнээччилэри 18 тэрилтэҕэ дьарыктыахпыт, сайыннарыахпыт диэн мэктиэлээтилэр. Ол иһигэр оҕолор ас астыахтара, иистэниэхтэрэ, бастакы суһал көмөнү билиэхтэрэ, омук тылын үөрэтиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Уус-уран төрүт оҥоһуктар айар мастырыскыайдарын кыттыылаахтара бэйэлэригэр саҥа талааннары арыйаллар. Көҕүлээһин култуура уонна ускуустуба эйгэтигэр айар проектары өйүүргэ Арассыыйа президенин гранын хаһаайына буолла. Сүрүн сыалынан ыччаты идэ нөҥүө үбүгэ сатабылыгар сыһыарыы уон түттэриттэн сүүрбэлэригэр диэри сүүстэн тахса кыттааччы биэс араас хайысхаҕа саҥа сатабыллары баһылаата. Ол курдук кыттааччылар керамикаҕа, туос оҥоһукка, иистэниигэ, ювелирнай искусствоҕа холонон көрдүлэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка саха култууратын нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Бу тэрээһин 2010 сылтан ыытыллар уонна университет биир саамай чаҕылхай үгэһинэн буолар. Бырайыак ыччакка саха култууратын сыһыарар, тарҕатар сыалтан ыытыллар. Сэттэ күн устата квиз оонньууллар, гитара киэһэлэрэ буоллулар, маны тэҥэ устудьуоннар аһымал кэнсиэртэрин ыыттылар, киирбит үбү Барҕарыы пуондатыгар ыыттылар. Биһи тэрээһиммит оҕолорбутугар, үөрэнээччилэрбитигэр, устудьуоннарбытыгар биэрэр диэн хаамыы улахан сыалын-соругун, саха тылын, саха культуратын умнубатын, Наар өйдүү ырыттын гына, киэн тутта ырыттын гына. Неделя сута барыта өйдөнөн хаалла. Ону ханаабар хаамый өйдөбүнньүк күн благотворительный концерт, аһымал концерт Барҕарыы фоҥҥа. Хаамый элбэх, хаамый зажигательный, самай элбэх киһини муспут. Москубаҕа живы студенческим спортом бириэмэ түмүктэрин таһардылар, маны хабааннаах наградалааһын маҥнайгытын ыытыллар уонна актыбыыстартан саҕалаан атлеттары, тренердары, салайааччылары түмтэ. Барыта тердан анал аат турда, ол курдук бастыҥ студенческая команда рекорд тус кыайыылар. Конкурска дойду уонтан тахса үрдүк үөрэх кыһата кыттыыны ылла, биир сүрүн аналаатынан Арассыыйа студионнарын спордугар кылааты киллэрииһин награда буолла. Бу награданы Ил Дархан Айсен Николаев ылла. Профессиональнай уопсастыба Ил Дархан чөл олоҕу пропагандалааһыҥҥа ыччаты спорка сыһыарыыга сүҥкэн кылаатын бэлиэтээтэ. Саха сиригэр через Министерство физической культуры и спорта сыалай отуттан таха мероприятие күрэхтэһиилэр буола лигалар. Сотору бу ноябрь ортотугар универ лига регионов буолар. Онно орто үрэхтэр, үрдүк үрэхтэр уонча көрүҥүнэн күрэхтэһиэхтэрэ. Онно еще через программу Росмолодежи, Минспорт, медаль, грамота, футбольная атрибутика, мечи и так далее барыта те спонсорскай грант тугунан кэлэр. Биһиэхэ саамай үчүгэй диэн былырыын чемпионат России куппут по спортивной борьбе памяти нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева. Он большой футболы куппут студенттарга этапыны куппут. Онно түөрт команда кэлэн кыттыбыта Москваттан, Санкт-Петербургтан, Луганскайтан. Бииртэн биир интэриэһинэй бырайыак сылын ахсын ыытыллар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа күрэҕэр кыттан субсидиялан олоххо киирэр. Мантан Дьокуускай куорат бастакы нүмердээх оҕо спорт оскуолата туора турбата. Спорт оскуолатын дьиэтэ 1942 сыллаахха тутуллубута биир саамай кырдьаҕас тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Манна билигин 1300 кэриҥэ оҕо спорт араас көрүҥэр дьарыктанар. Соторутааҕыта оскуола иһигэр хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыбыта, онтон 2026 сылга дьиэ тас өттүн саҥардары былаанныыллар. Энергосберегающий подсветкалар туруохтара, уонна современный хаос лампалар туруохтара. Оннотон биир куорат үчүгэй көстүүтэ буолуо диэн хадара эрэнэбит. Фасад ремона эһилгиттэн саҕаланыы. Оннотон фасад обшивката современный материалларынан оҥоһуллуохтара. Ону көрүҥүн иин дьүһүнүн барытын проегынан талан олоробут. Кэлиҥҥи сылларга спорка бокса көрүҥэ биллэ сайынна, ордук оҕолор утумнаахтык дьарыктанар буоллулар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар кыргыттарга уонна уолаттарга үс күннээх бокса күрэхтэһиитэ ыытылынна. Манна уопсайа 188 оҕо кыттыыны ылла. Бүлүүттэн биирдэлээҕим Диана Алексеева салгыр. Бокса успуорт уустук көрүҥэ. Манна киирсии түмүгүн киһи хайдах да кыайан сэрэйбэт. Николай Степанов аатынан үһүс нүмердээх орто оскуола үөрэнээччитэ Альмира Васильева быйыл үһүс сылын боксанан дьарыктанар. Бу күрэхтэһиигэ 36 киилэ ыйааһыҥҥа чөмпүйүөн аатын сүктэ. Үчүгэйдик дьарыктаннаххына ити оллоҕуна соревнованияҕа сразу хотохпун эпкен атак. Бестен дьарыктанабын, отто иногда уонтан. Үс оҕоттон отут, 36 ыйааһынынан. Биирдэ амбастан биирдэ хаҥа тахсыбыппар это хоппутум, иккистээн тахсыбыппар хотторбутум, ото бу үһүстээн хоттум. Күрэхтэһиигэ уопсайа 38 ыйааһыҥҥа 188 оҕо кыттыыны ылла. Ол иһигэр түөрт ыйааһыҥҥа кыргыттар күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах киирсиилэри 17 судьуйа дьүүллээтэ. Билиҥҥи аныгы быраабыланан оттон баҕалаах оҕо иһин биир дьарыктана кэлэр. Этэргэ дылы иһин биир сүрбэ оҕо кэллэхтэринэ ол сүрбэ оҕону чемпионунан иитэн таһаарбаппыт буоллаа дии. Ол иһин ким дьулурдаах, ким күүстээх, ким хайдан иһэн баҕарарын бэйэтин көрдөрөн иһэр босуттан сыраайын. Спорт көрүҥэ боксабыт сайда турар, оҕолор күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ биллэ тураллар. Олох үрдүк таһымнаах киирсиилэр билин буола тураллар. Чордон төрткө, чордон аҕыска 2010-11 сыллаахтар иккили группанан араарбыппыт жеребьевканан. Быйылгы күрэхтэһиигэ аҕыс улуустан кыттыыны ыллылар. Манна саамай ыраахтан Нам уонна Хаҥалас оҕолоро кэлэн ириингэни киэргэттилэр. Мин боксаҕа дьарыктанабын аҕам эппитэ. Бастакы класстан дьарыктанабын тренерим Николай Александрович. Тугун сөбүлүүгүнүй бу боксаҕа? Күрэхтэһиигэ барарбын уонна тоох киирсэрбин. Саамай үрдүк ситиһиим Казахстаҥҥа буолбута, онно бастакы миэстэ булдум. Бокса көрүҥэ өссө да сайдарыгар, саҥа ааттар баар буолалларыгар маннык күрэхтэһии төһүү күүс буолар. Онтон Бүлүү куоратын баһылыгын бирииһигэр анаммыт бокса киэҥ түһүлгэтэ үс күн ыытылынна. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.